Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár nam óilde Nurul Amin. Añár boyos óilde 41 bosór. Añí Bormát accílam de Mongduhári Ninu Baza hoó de yíanor mazé accílam. Toi añí 2017 mazé Bangladecór refugee camp ot aigí goi. Aái de bade Kutufalong camp 1 mazé táki. 2019 mazé añí Rohingya Culture Memory Center mazé join ói ham gorí. Ham gorí de Rohingya culture agent hísabe ham gorí. Toi yíanor mani, añárattú Rohingyattu hodún rosomor jiníc accíl de ín nozaintam. Fottí zon nozainto, beggún loi añára mocora gorí, ek ekkán jinícoré añára tuwai tuwairé jiníc ínoré rakí. Tuwairé eçé añárar fúañti, añár fúañti especially ki asé, artisan ókkol asé, betor ham goróiya asé, bañcor ham goróiya asé, ítararé añí ki gorí, lead gorí. Toi añí ekkán duniyar maincóre aros gorá zadde, message foóñsa zadde ki buli hoilé, toi koumottú rosom asé, añárar koumottú, añárar Rohingya koumottú rosom asé. Toi añára Bormát táki de rosom yían añára ki gorí nofarí, duniyaré dahái nofarí. Bangladecór camp or mazé aiyóre alhamdulillah IOM or zoriya, Bangladec sorkaror zoriya, bibinno zetará support gorí ítarar zoriya, duniyar mazé zedún manúic asé, ítarar zaga borabor foijjonto añára rosom maan foóñsai faijjí. Hás gorí añára Rohingya beicca zagar mazé, beicca zaga, decor mazé foóñiccé goi, ítararé keéngorí añára jiníc ín, ar duniyar mazé zedún manúic asé, ítarar añára jiníc ín keéngorí foóñsai faijjúm, yíanor ekkán foriso dibolla buli onoráre aros gorá zar. Ar identity gán añára, onorár añárar jiníc ín soánor zoriya, añárar identity gán zodi añára failé, yían ekkán ar beci bála óito falla.